Oigan, me llegó un paquete. Vean. Tengo mucha curiosidad por abrirlo porque no sé qué es. Me han mantenido en secreto qué es. Vamos a abrir el paquete a ver qué es. ¿Ustedes le ven cara de que sea un iPhone 17 Pro Max de un tera? Vamos a ver, vamos a ver. Vamos a ver qué. Ay, trae mucho yures. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? A ver, vamos a ver. No se abre, ya se abrió. ¡Oh! Ay, voy a llorar. Vean qué bonito. Yo soy súper fan de estos ositos. Yo y mi novio. Bueno, mi esposo ya. Vean qué bonito. Esta bolsita es la que traen, pero aparte trae una caja bien bonita. Vean. Ay, qué bonito. Para que siempre recordemos la fecha cuando nos casamos. ¡Ay, qué bonito! Voy a llorar. ¡Ay, qué hermosos! Son unos tenis. Mira qué bonitos. Y están personalizados. Sí te pasaste, Saúl Hernández. Es que mi esposo dice que me parezco a esta de la Dudu. Ay, vean qué bonito. Ay, voy a llorar. Vean, es que hasta la caja viene personalizada. Ay, vean. Me los voy a probar porque aparte también viene una playera. Vean. ¡Tarán! Saúl. Vean, trae mi nombre. Ay, solo creo que me va a quedar un poco grande. ¿O no? Ay, muero. Muchas gracias, Saúl.